Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар пӗр-пӗринчен 18 ҫухрӑмра кӑна вырнаҫнӑ. Пӗр хуларан теприне ҫӑмӑл автомашинӑпа ҫитес пулсан 20 минутран ытла кирлӗ мар. Ирхине автобуспа е маршрутлӑ таксипе каяс пулсан вара ҫынсен 2 сехет маларах пуҫтарӑнса тухмалла. Унсӑрӑн ӗҫе юласси те инҫе мар. Кӗске ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсем пирки Мальвина Петрова каласа парать. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов паян ҫуран. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӑл ирхи 7 сехетренпе Ҫӗнӗ Шупашкарти лару-тӑрӑва тишкерет. Кунта пурӑнакан, анчах та Шупашкарта ӗҫлекенсем кирлӗ ҫӗре юлса ҫитесрен пӑшӑрханаҫҫӗ иккен. Автобуссем сайра ҫӳреҫҫӗ, маршруткӑсем вара лӑк тулли пулнӑран пачах чарӑнмаҫҫӗ. Тепер йывӑр ӗнтӗ. А мӗншӗн? Сахал ҫӳрес. Ахаль 331-мӗш виҫӗ хут виҫӗ машин карӗ, пӗри те чармарӗҫ. Вӗсем питком каҫса та тулли каяҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспортра ларакансемпе тӑракансен шучӗ виҫеллӗ. Ытларах пулсан – штраф. Ҫапла пӗрисене патшалӑх автоинспекторӗсем чарнӑ та васкакансем тата 20 минут ҫухатнӑ. Ҫапӑҫса кӗрсе ларатӑн. Аран-аран. Хӑҫантанпа ҫак лару-тӑру? Эп хӗлӗпе ҫӳреп, вот хӗлӗпе ҫакӑн пек. Аптранӑ кӑвакал кутӑн чӑмнӑ тенешкел вӑхӑтра тата транспортра ларса ҫитес тӗллевлисем малтан каялла, хула варрине ларса каяҫҫӗ. Унтан хула тӑрӑх ҫаврӑнса Шупашкара ҫитеҫҫӗ. Йывӑр пулӗ, ҫын нумай ӗҫе каякансене йывӑр ӗнтӗ, вӗренме каякансене эпир вӗренме каймастпӑр вӗт. Капла тахҫан та пӗрре кӑна каятпӑр та. Пӗрре кайнӑ чух кӗсье ҫӳхелни туйӑнмасть. Кашни кун ярӑнакансем вара сахалтан та 13 тенкӗ ҫухатма пултараҫҫӗ. Маршруткӑпа кайсан 25 тенкӗ тӳлен те пӗр хуларан тепӗр хула вӗҫне ҫитетӗн. 101-мӗш автобуспа кайсан тепӗр хулара урӑх транспорта куҫма тивет. Вара чи сахалли тепӗр 13 тенкӗ тухса каять. Ҫавӑнпа та ҫынсем ҫула май каякан ҫӑмӑл машинӑсене чарма пикенеҫҫӗ. Ку ыйтӑва пӗрмайпа татса пама пулать. Ирсерен тата каҫсерен ҫынсем ытларах ҫӳренӗ вӑхӑтра тепӗр икӗ автобус е маршрутлӑ такси ямалла кӑна. Чӑваш автотрансри е харпӑр хӑй турттаракансемпе килӗштермелле. Маршрутлӑ таксисемпе автобуссен шучӗ чӑнах та сахал. Ҫынсене турттарса услам тӑвакансем вара ҫакна акӑ мӗнпе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗн Шупашкартан Шупашкара ҫӳремелли билет хакӗ 25 тенкӗ. Ҫак укҫапа маршрута тытса тӑмалли тӑкаксене саплаштарма питӗ хӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти панкрута тухма пултаракан троллейбус управлени пирки те асӑнчӗ министр. Депутатсем Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус управление парӑмӗсене саплаштарма 51 миллион хушма пулӑшу парас тӗллевлӗ. Халӑха турттаракан транспорт шучӗ ӳсетех ҫитес эрнерен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.